Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг Газайты Зояйы схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Республикӕйы телеуынынад ӕмӕ радиойы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Сӕрмагонд бардзырд бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Газайты Зоя йӕ дӕсныйады ис 1966 азӕй нырмӕ. Райдыдта звукооператорӕй ӕмӕ сси уӕлдӕр къӕпхӕны звукорежиссер. Зояйы руаджы бахъахъхъӕнын ӕмӕ нымӕцон хуызмӕ раивын бантыст Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты хъӕлӕстӕ, спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ, рагон зарджытӕ. 2018 азы та рацыд Газайты Зояйы аудиоӕмбырдгонд Ирон фӕндыр. Ис дзы Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕ, кӕсынц сӕ Ирон театры алы фӕлтӕрты актертӕ. Абон дӕр Газайты Зоя фӕллой кӕны, кусы паддзахадон телерадиокомпани Алани, национ телекомпани Осетия Ирыстоны дӕр у сӕрмагонд программӕйы автор.